Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fatin dari SD Negeri 012 Tanjung Pinang Kota. Pada kesempatan kali ini, saya akan membawakan seri cerita rakyat dari Kepulauan Riau yang berjudul Keris Sempena Riau. Pada zaman dahulu, teman-teman, tersebutlah sebuah pulau bagi orang-orang yang ingin mengadu ilmu pendekaran, bernama Pulau Galang. Tersebutlah seorang pendekar yang sangat handal, perkasa, gagah berani, dan sangat pandai bermain senjata atau bersilat, sehingga ia diberi gelar dengan nama Pendekar Galang. Karena kesaktian dan kehandalannya, Pendekar Galang dipercayai oleh Baginda Raja untuk mengurus semua perlengkapan persenjataan kerajaan. Teman-teman, Panglima Galang itu selain handal bermain senjata, ia juga seorang yang kebal dari senjata tajam loh. Pernah salah seorang pendekar yang dikalahkan oleh Panglima Galang dan menjadi muridnya bertanya, "Wahai Panglima Galang yang handal, kalau tidak menjadi kesalahan, bolehkah hamba bertanya?" "Ya, silakan Tuan hamba bertanya. Tentang apakah itu?" "Panglima, Tuan hamba seorang panglima yang handal. Tetapi hamba tengok, Tuan hamba hidupnya sangatlah sederhana. Tidakkah Tuan hamba ingin hidup seperti panglima-panglima kerajaan lain yang bergelimang harta kekayaan?" Mendengar pertanyaan itu, Panglima Galang agak terkejut. "Kenapa itu yang Tuan hamba tanyakan?" Jawab Panglima Galang, "Sebab hamba tengok Tuan hamba hidupnya tidak layaknya seperti panglima kerajaan. Padahal tugas Tuan hamba sangatlah berat. Tidak hanya menjaga sepadan Pulau Galang, tetapi menjaga dan mengatur semua perlengkapan perang kerajaan," ujar salah seorang muridnya. Untuk sejenak, Panglima Galang termenung. Kemudian beliau berkata, "Bagi hamba, kepercayaan dan tugas diberikan oleh Baginda kepada hamba adalah anugerah dan karunia yang tak terhingga. Hamba sudah merasa cukup puas dan bahagia jika melaksanakan semua titah Baginda dengan baik." Seorang murid lainnya bertanya, "Sudah banyakkah pendekar yang Tuan hamba kalahkan? Dengan kekebalan dan keris sakti tiada duanya. Dapatkah Tuan hamba berpisah dari keris yang selalu terselip di pinggang Tuan hamba?" Panglima Galang menjawab, "Keris adalah senjata yang sangat penting bagi seorang pendekar. Boleh dikatakan sebagai penjaga keselamatan diri, walaupun sebenarnya kesaktian seorang pendekar tidak selamanya ditentukan oleh sebilah keris." Beliau juga menambahkan, ilmu yang kita miliki untuk membela kebenaran, bukan untuk menindas orang lain. Seorang pendekar sejati dapat membela yang lemah, menegakkan keadilan, berbakti bagi negara tercinta. Suluh petang tepi perigi, mencari tuba untuk menjarah. Musuh datang tidak dicari, musuh tiba pantang menyerah. Pergi ke Ngenang naik perahu, membawa kapur singgah ke Galang. Kalah menang belum tahu, takkan undur tengah gelanggang. Sah dan teman-teman, suatu hari muncullah seorang ketua lanun yang sangat ditakuti, ganas dan bengis, bernama Daheng Tawang ke Pulau Galang. Dengan sombong
menantang Panglima Galang. "Hei kamu semua, mana yang bernama Pendekar Galang? Aku si Dayang Tawang, Ketua Lanun, datang hendak mencabar." Panglima Galang datang dengan tenang diikuti anak buahnya. "Kaukah yang bernama Pendekar Galang?" jawab Dayang Tawang dengan sombong. "Ya, hambalah Pendekar Galang. Siapakah tuan hamba?" "Hahaha, siapa yang tidak tahu denganku? Aku Ketua Lanun, Dayang Tawang yang berkuasa di perairan Siantan, Tarempa, Timbalan sampai ke Laut Cina. Hahaha," ujar Dayang Tawang dengan sombong. "Oh, kiranya tuan hamba sedang Tawang Ketua Lanun. Apa hajat tuan hamba datang kemari?" tanya Panglima Galang berbahasa basi. "Cis, jangan engkau pura-pura dalam perangmu, pura-pura tidak tahu. Aku datang ke sini ingin mengalahkan kamu," jawab Dayang Tawang. "Oh, begitukah hajat tuan hamba datang kemari? Jika orang pergi ke dai terkena ribut. Jika orang datang dengan baik, baik pula hamba menyambut. Tapi kalau tuan pergi ke Mepar, biarlah hamba pergi ke Resun. Kalau tuan datang mencabar, takkan undur jurus disusun. Cis, pergi pekan membawa bekal, berbaris-baris buah berangan. Kalau tuan sungguh hadal, cabutlah keris, mula serangan. Ciat! Teriak Dayang Tawang menyerang dengan kerisnya. Tak lama kemudian terjadilah perkelahian seru dan Dayang Tawang melakukan kecurangan, menusuk dada Panglima Galang. Pratap! Terdengar suara barang patah. Ternyata bukan dada Panglima Galang yang tembus, tetapi keris Dayang Tawang yang patah. Sah dan teman-teman, setelah perkelahian sengit, Dayang Tawang terdesak. Bukan dibunuh Ketua Lanun itu, tapi dilepaskan oleh Pendekar Galang. Mereka dendam dengan merompak mengatasnamakan pengikut Panglima Galang, memfitnahnya, mengumpulkan harta, menyusun kekuatan untuk menyerang istana. Baginda Raja sangat murka dan memberi perintah untuk menangkap Panglima Galang dan membunuhnya. Ketika berhadapan dengan utusan raja, Panglima Galang menjelaskan cerita yang sebenarnya dan meminta bertemu dengan Baginda Raja untuk menyerahkan diri. "Ampun beribu ampun tuanku, sembah Pati harap diampun. Sesungguh Pati telah difitnah orang selama ini. Pati tidak pernah terniat dan punya pikiran untuk menduharka kepada tuanku dan kerajaan ini. Tapi kalau tuanku tidak percaya, Pati bersedia dihukum," sembah Pendekar Galang. Tak lama kemudian Baginda percaya karena keris yang dimilikinya sangat sakti, dan agar tidak dicurigai, diserahkannya keris itu kepada Baginda Raja. Raja lalu pun bertitah, "Wahai sekaliannya, dengarkan beta berucap. Pada hari ini, seorang pendekar yang gagah perkasa telah menjadi sandaran kerajaan, telah menghadiahkan beta sebuah keris pusaka. Maka dengan ini, keris ini beta namakan Keris Sempena Riau." Sejak saat itu, Pendekar Galang mengundurkan diri dan tidak diketahui lagi keberadaannya.